Kinuna ni Jesus, kinuna dagiti apostoles iti Apo, pabilgem ti pammati mi. Nadda pammati yo akas kadakkel ti bukal ti mustasa insong bat ti Apo. Mabalinyo ako na iti daytoy akayo asikumoro. Bagutem ti bagim, ket imulam iti taaw, ket agtulnog to kada kayo. Kas pangarigan maysa kada kayo ti adda adipen na nga agar-arado wenno agay aywan kadagiti karnero. Ket sumangpet nga aggapo iti talon kunam kadiken kuana. Darasem ti umay, darasem ta umay kamanganen. Saan? Kunam ket diken kuana isaganam ti pangrabiik sa kanto agsukat nga agserbi kanyak bayat ti pannangan ko. Kalpasan na mabalin monton ti mangan. Masapol aya nga agyaman ka iti adipen gapo ti panagtungpalda iti naibilin. Saan? Kastamet kada kayo. No naaramid yon amin ang naibilin kada kayo, kunayo, adipen kami laeng, inaramid mi laeng ti pagrebbingan mi. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Sabsabali dagitoy ay bisita tayo tatta. At taga Gabor City, Gaborsor City, Santa Cruz. Ada taga Palawan, all the way from Palawan, palakpakan tayo man ida, Apo, welcome. Ada na inayon, dagitoy regular nga taga Bangged, ada nakitak nga na inayon tatay. Nyapay, dagiti naggap-gapon ti Dadduma. Welcome kayo lata, mula Batanes hanggang Hulo. Palawan aging gana ubbog. Madi kayo pa, basta da ubbog lata mo niya. Kadagitay makijojoin ti online masses tayo, abroad. Amin-amin nga outside Philippines. Kablaawan da kay manlaangan tapno malpasen ka da kami mamut Apo kunada ka no iyon nyo merit ko amin nga agkom-comment malumton di tayo malamalpasen niya. Welcome na niya mga luglugar ti ay adda barbaro nga ruprupat ti Apo ibagayon ton madamdaman no naggapgapuan nyo nasayaat umay kayo. Mayo siguro kitaan da ito'y dandani mapinturan dandani malpasen nga maddapay sa bali na pinpintas. Adun to pa iti maikabil dito'y sides na. Kat pagbalinan tayo, ipalubos ti Apo, ken babaan ti panulong ti Apo, babalin nga day balay nga talaga nga pagkararagan niya. Hanlang nga pagpipicturan at ano umay kayo, di kami aglulwalo, data maagsilsilpi ti obrayo. Ati aglwalo ti umay tay kuan dito'y agbalin nga balay na pintas nga balay pagkararagan. Yeah? Okay. Siguro na the Facebook, idi panawanan ti pan nakaisurat ti libro ni Habakuk. Our first reading. Trending ko masiguro mo't dahito surat na. Kaladikalman. Napangkam nagmisa di may isa nga binunyagak ti Sitio Ken Balbin. Daday jay Sitio da ke Balbin amin nga apelyido da iso nga Sitio Ken Balbin ko na. Nakakita akti mula, ay haan nga mula, nagtubong kaslaruot. Kadagitay la rich kids ka hangkay nga bumibiyang ko nakaaduma nakibiyang anjak amo data father, ka rich kid ka nga road. Kaya andyan mo thousands ti engagement na nagbalin nga trending. Bilagot lagaya sidsidami dahil bilagot idi ngam da kayo nga hanga makaammo ala ka pasensya kayon ta longganisa kada to seno mati sidsidayo. Siguro na the Facebook man ni Habakuk idin sikat anya ti kunana usto dati kararag na very timely kumakanya tayo na ibagay ito'y madama nga sitwasyon tayo anya ti kunan ni Habakuk. Apo kasanupay ti kabayag ti panagdawat ko iti tulong mo sakbay nga ipangagnak. Isalakan na kami iti kinaranggas. Apay nga ipakitam tirigat ken kinadakes kunana ni Habakuk. Nalikmot kami ti pannakadadael kinaranggas. Panagaapa, panagriringgor iti amin a lugar. Iti panawon ni Habakuk, isumot laeng tata.
Nakaadado nga issues tayo, national issues. Dagtan, nagitaan, flood control, adda amin ang Allah, aga-apa da dyayan, aglilin na ing da dyayan, no kumano agbuya ka ka, anya ti o ibagbagatay ti panunot tayon, makauman, makabanugan nga iso ti pampanunutan. Hantay mo maliklikan, agsasaruno nga bagyo. Di tayo mo makontrol. Addan to maururam, addan to nagangganad. Addaman nang ibaga nga magangganad tayo to yan. Addan nagsaludsod kanyak, apo niya ti panagkunam datoy, impadtuda nga gangganad. Kaapong manangaasi ni Apo Diyos, di jala ti umuna nga ibagak, no kaya na nga, haan nga ituloy, mabalin. No kaya't na nga ituloy, awan mabalin tayo. Ngam ti salsalod, suden na gamin dito'y, uray ni Habakuk. Idi imbaga na da ito'y, anya ti kuna ti Diyos keng kuana, naparikmutanak iti kinaranggas kunana. Uray magkada tayo. Ati kunakon, ala, danto gubgubat, dagiti mangidaulo kada tayo, uram, gangganad, bagyo, uyok nga may ikat, chismusa nga kaaruba, napalawlawan tayo nga rod. Anya ti ko na ti Apo, isurat mo iti tapi, hanyo man amo ti tapin, amuyot tapi. Ngahaan nga talaga. Kipit nga bato. Ipakaamuking ka, tapno nalaka ang mabasa, isurat mo agsipod, tadipay dimteng ti tiyempo mapasamak, kunana. Ngam dandan ni dumteng ti tiyempo, ken mapasamak to ti ipakitak king ka. Kunana ni, kasla mabayag tiya ay nangam orayam. The same prayer, isumot la di kararag tayo, Apo kas ano aya nga agsardeng ti gulo dito'y lubong mi. Apo ka ano aya nga agtal na ti lubong mi. Awan dua-dua mapasamak kunana, ito'y tiyempo nga ikadeng ko, kat saan nga agtaktak. Kanya ti kunana, saan to makalasat dagiti managdakdakes, ngam agbyag to dagiti nalinteg, agsipod, tanapudnoda, iti Diyos. Agbyag to dagiti nalinteg, agsipod, tanapudnoda, iti Diyos. Anya ti ibagbaga na dito'y kakabsat, uray pa'y idiimmon una, addan didigra. No layos ti kung kunatay ti tataga po ti flood control. Malagip yun, layos ni Noe. Umutaon saan, hello, Apo kagawad malagip mo. Adda ka idain. Layos ni Noe. Nagdakkelan, dinalusan na amin. Dagiti sukir, nalmusda. Dagiti namatikin ni Noe, isuda ti na isalakan iti daong isong ano, agreklamo tayo kadagiti mapaspasamak tataadda idin. Nabayagan nga addan. Agpapada tay laeng. Ngam ti salsaludsuden na, kasla dagiti sa santo tayo, anya tinapasamak uray adda sakit, uray adda didigra, isuda, nagtalinaed ti pamati da kini Apo Diyos. Haanda nga nagpaabak. Iso nga sinaludsod dagiti adalan, Apo pabilgam ti pamati mi. Pabilgam ti pamati mi. Haan nga, ti kararag ngamin kanya tayo no daduma ka, haan nga kasla dagiti kararag dagiti apostoles, pabilgam ti pamati mi, di ko mati dapat akararag tayo. Anya mo ti kararag tayo ngamin. Apo awang ko maagsaksakit. Imposible adata. Awang ko mati matay, ay napunno tayo mo ti lubungan Awang ko mati umay nga problema. Agbagtit tayo awang problema. Awang ko matirigat. Kasano nga awan tirigat? Nanipod pa idi addadaytan. Baliktad nga min di kararag no dadduma. Anya ti kararag tayo. Apo ikan nakamti pamati. Apaya, uray aggugubat, uray magangganad, uray dumteng dagitoy. Ti kararag min no mabalbalin. Kay ikatem ngam haang ko mga magunggon di pamati. Anya ti kamalitay nga tao. No imay ti pan nakasubok, nag-give up ta narabaw di pamati. Ang kaspangarigan ko nagdakkel day ta isyon. Presidente yo, adan to maka Duterte, adan to maka Marcos.
Dagitay mo't may nga bangir, kasla isudad jayon, itid da jibiyag da jayon, agpakamatay dan gapo dyan, agpakamatay dan. Tisaludsod, si asin no ka, urisin no agtugtugaw. Adda ka di pamatim. Kayam ka di nga ibiyag ta katataom, surutem ka di tikinapod no uray no enya mapaspasamak. Do not ask for an easy life, kunana day jay. Haan tayo nga agdawat, itinanam ay nga biyag. Numabalbalin, iliklik na tayo, ikan na tayo mat atigin awa, ngam tikararag tayo, no dumteng dagitoy, ikan na kami tinaunag, ikan na kami ti andor, ikan na kami iti anos. Daya ti rumbang nga attitude tayo. Apayang amin, tinamnama, ken tarigagay iti biyag, agga po iti pamati. Awan sa taon, hello. Tinamnama, ken tarigagay iti biyag, agga po itinaunag apamati. Para kanya, kalakaan nga pa nang i-explain. Apay nga agraep ka. Amoy agraep? Haan? Apay nga agraep ka. Namnamaem, nga dayjay iraep mo, agdawa, apitem to, that is pamati, aramidem, agmula ka, dayjay ti aramid ti tao, abunwam, ispriyam, tanamnamaem nga agbunga. Ngam na ti pamatim ka, agraepak, matungron tumulaeng, baybay amon, naabak ka. Kasjay ti biyag. Kas pangarikan ko apay nga agpaaramid tayo ti napintas nga simbahan, namnamaan tayo nga manangaasin na po Diyos, balay kapag kararagan, ngam na ti pamati tayo ka, aggang ganad tumulaeng ka marsuod. Nga naabak dayjay. Apay nga isak sakripisyo, dagiti daduma, nga dadati abroad, kaasi da piman, naiyadayo dati pamilya, apaya barbaring, no maiyangat, DJ pamilya da, agpabasa da nga nasaya, at da vision da, umangat tumat, ti lakamon dagiti anak da, DJ babaen ti pamati da nga, at dagaraw ni Apo Diyos, DJ tartarigagayan, ken DJ kayat da nga mapasamak, vision da, adda naggapo pamati di nga kabaelanda. Dayjay ti paggapon ti pamati. Apaya nga agagas ka, no agsakit ka. Patyem garod nga, maagasang kahaan. Dandanik pa'y patyen nga, han nga kayat ni Apo Diyos nga agasan, da ito'y sakit kon. Ag-acceptarik sapay nga kastoy da ito'y boses kon. Kaslamat, ada trumpana dati kaslamat, tulang dati boses kon, nabayagan, karkarara ko, Apo no kayat mo nga ikatemon. Uray mo dagiti sa santo. Amuyo dagiti sa santo, nagado ti nagsasanto, nagsaksakit da, haampay nga inagasan ni Apo Diyos. St. Teresa of the Child Jesus, Santa Teresa de Jesus, ubing simrek di kumbento, tuberculosis, dagoy oyak ma, dagtib-tibi, aging gana nga natay, haan na nga inagasan. Santa Teresa de Avila, asma, angkit, aging gana nga nagsaksakit, agraman saka na, agrunot sa payan. Ngamaanda nga naupay. Ni San Pablo, amoy ni San Pablo, adda kisiw na. Agangkit kin kisiw sa. Hana siguro na damag ang alutiit ti kwa. Ti itunong alutiit ti agas ti angkit. Awang nga ta alutiit ijay. Ngam anya ti kunana uray di sakit no iso ti rason nga ipakumbabanak ti Dios ipababanak tapno haanak nga tumangsit. No iso ti rason nga haanak nga agpakumbaba awatek nga addaan pamati. Tapno laeng sumurutak iti pagayatan na dayta ti kinapakumbaba. Amoyo ti Pampanga, sino kadagiti at taga Pampanga kanyayo, adda mga tamakaawat. Kuna dayjay padi nga may isang nang host kanya may iditi Seminarians Network, seminarista akpay laeng idi. Alam nyo brothers, kunana, before day tanga dayjay bulkan anya pinatubo, sakbay da nga nagaburan, napuutan nyo dayjay. Nawamot tao. Napuutan nyo kunana, sustainable ti Pampanga kunana. Napintas ti talunan mi ti pagay, napipintas dagiti fisheries mi, ti gulay mi nagpintas, pagtaraknan, uray no awan ti other provinces, agbyag kami. Dayta ti mentality mi kunana.
Dahita ti biyag mi idin, kaya mi. Isok ko na ngam imbaga na laeng, may pagkayabang kami, kunana, hanggang ngayon, kunana. Hanya di pagyabang mi, pagkain, talaga no agluto ti pampangginyo, nagimas, nagado dyan sa Canada. Ngam kunana, dahita nga kinapasaw kunana, dahita nga kinayabang, kami ang tinamaan ng abo, iso dayjay lahar, na gaburanda, binalbaliwan na dayjay sistema. Kasi sometimes, no daduma, kastoy ti aramiden ni Apo Diyos, tapno agsubli tayo keng kuana, iso daytoy, itid na dagitoy. Haan na nga ibaga nga, no daduma ibilang tayo nga dosa, ngam no daduma dayta nga dosa, panakadalos. Apno agtalinaed tayo nga napakumbaba, tapno agdalat na pamati tayo ken ni Apo Diyos. No kayam nga pagbiyagan dayta mula mo, dayta pagay mo nga awan tinalis ni Apo Diyosen, congratulations. Ngam agrelay kan tulat ta ka maudyanan na iti grasya ni Apo Dios. Dayjay ti salsaludsuden na nga paunagem ti pamati mi. Haan ulitek, haan tayo nga dumawat, itinanam ay nga biyag, no di babaan ti pamati, uray no adda panubok, uray no adda riribok, uray no adda didigra iti biyag tayo, no adda pampanunutan, babaan ti pamati, adda masabayan dagiti ubing tayo. Makaalot-ot kaminto kada ito yung ngarigat nga pagsubsubukan mi, dahita tinaunag nga pamati. Si asino ka, uray adda dagitoy, no addalat tatalek mo kin ni Apo Diyos na pintas. Kano ti daw-dawatan tayo ngamin ka ulitek, awan ti sakit, awan ti didigra, nasaya at amin nga apit mi adu nga makan, no nabarayuboy ti inted na kada tayo, awanan nalipatan tayo ni Apo Diyosen. Sigurado no nabarayuboy ti impain na kada tayo, no dadduma, maawanan ni Apo Diyos itibiyag tayon. Iso nga no dadduma, dagitoy, panakilangan matlaeng ni Apo Diyos. Kamaudyanan na, anya ka diti tartari gagayan tayo, anya dagiti balak tayo itibiyag. Makaginawa ko basit Apo, no adda pamatim, aggaraw ka, deje pampanunutem, deje tarigagay mo, deje vision mo, matungpal, nang rugi iti pamati dayta. Ngam no may sala panubok ka na upay ka, adu ti kasjay piman. May sa nga panubok ka, ag-give up dan. Kala ti feeling dan ka, kaslasyak amin tinagtupakan ti lubong haan. Adu ti narigrigat ti pagdadaanan na, ngam nagtalinaed da na pudno, gaputan na pigsa ti pamati da. Saludsuden tayo manan. Apay nga addatay dito eh. Dagiti tartari gagayan tayo itibiyag, apay nga addatay dito eh. Ngamin adda pamati tayo, nga itidnan to dagiti kasapulan tayo, adda pamati tayo, nga uray ti didigra isalakan na tayo, inururay tayo dayta kunana signal number 5 nga bagyo, uray siya nga pa di madanaganak, anya ti kunak kararag, kasi na po Diyos, awan unay ti nadangran, awan unay ti nakaro, taapaya, uray to pa di alawig, idi adda di baybay ka pinagsardeng na, kabailan na nga aramiden. Adda ka di pa nagbalbaliw, uray tigimong, mabalin. Anya tinamnama tayo. Amuyo kakabsat, idi nanay po nagpadi akon kada idi seminarista ak. Ti kanayon nga apostolate mi tunggal eleksyon, agkarkararag kami. Anya dayta, pilyon tayo nasaysayahat nga mangidaulo. Dagiti dynasty nga han nga kunami idi. Nga maging gana nga nag-surrender kami, awam mapaspasamak. No ko, korupsyon ko na tayo ka, awam mo lata. No nanggag mo ta DPWH din ka, amom latan. Ngam ti pampanunutek lata, addan to lata pan nakibiyang ni Apo Diyos. Addan to lata panaggaraw ti Diyos. Kitaan nyo, idi ka, no sikatan, agsalala ti budotsen, mga ikabil meten, nagadot ti tarpulinan, imbutos yung meten. Tatan, no mabalbalin handa mga baken, apaya, adapan na kaibiyang ni Apo Diyos. Apay nga adda mga abak nga ordinaryo nga tao, ure dakkel nga tao di banggaan, dan apaya, adapan na kaibiyang ni Apo Diyos. Apaya nga rumor dagiti anomalya, barbaring no daytoy, wagas ti Diyos nga mangdalos kada tayo. Iso nga hantay lat na maawan ng tinamnama, pamati,
iso ti mangted tinamnama, iti tartarigagayan tayo. Tano awan di pamati, iso di jay maksayan di aksyon tayo. Katatati niya, nagpintas nga ibagana kada tayo, ti kararag, apo, ikan nakam kuma, paunagam ti pamati tayo. Kasano nga mapaunag ti pamati? Constant practice, prayer. Iti agmalmalim ko makaamin nga aramidem ka para ni Apo Diyos. Uray no anya ti aramidem, uray no anya ti aktibidades mo ti inaldaw, idaton ko ken kaapo. No kanayon mong aramidem dayta, umunag nga umunag ti pamati. Kaslamot la kumaa, agay ayam ti basketball, agay ayam nga ag tennis, damor nga agay ayam ka, lumalaing ka, kasya mo ti kararag. Ano sa kalag kararag mo, numayat tatagtaga inap mo, ulag nga kinamat ti pade, inya ti anunsyo na, tayaan yun tumangatan. Dahil ti karkarara, awanan Dapat amin-amin si kakararag, umunag nga umunag, dumakkel ti pamati. Iti parokya tayo, anya ti vision tayo. Iti pampamilya tayo, anya tarigagay tayo. Iti sisa tayo, anya dagiti tartarigagayan tayo. No addaan ti pamati, agbalin di tarigagayan nga pumudno. Iso nga naunag nga pamati, iso ti tulbag ti amin tayo.